my favorite. Oh, wow, man. Guys, gata tayo ng guys, tilapia. Uh-oh. Bago natin lagyan ng gata guys, paksiwin muna natin. Para masarap. What? Ilagay na natin yung gulay. Ilagay natin ang pichay guys. Ilagay na natin yung malapot na gata. Yun, malapit na maluto guys. Oh my God. Tayo na lang natin maluto yung pichay. Kain na guys, kain na. Ginataan na tilapia.